Mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Takɛ breaking news ti bä lan ni kɛ cɛ bi jäny ɛlɔŋ. Kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share, kuɛ share kɛ yɛ kɛ. Ti bä lan ni kɛ kɛ ti thia thia kɛ bar kɛ. I don't know, mi liɛŋ ŋa mɔcɛ ŋa kɛ tham. Mi liɛŋ ŋa gua mɔcɛ ŋa kɛ tham. Cɛ rɛ mi bara late kɛ la bara rɛ late than this one, but tɛ ti lɛ nuɛn. Kɛ jɛ la rial kɛ ti tɔ nyin cem. So, mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Bikɛ la diɔk kɛ ti bä lɛr. Kɛl bɛ lɛr kui̱ rol bunyni kɛ mi lɛr kɛ Gambɛl mɛ kɛ ruac thin kɛ mi tɔ lar thin. And then kuɛ share yɛ kɛl rɛw bä kɛ lɛr kɛ kui̱ South Sudan. Bɛ jɛ nɔnɔ bä kɛ lɛr kɛ kui̱ South Sudan. First, gɔw kɛ yɛn ya ben di gɔw yɛn min bä la lɔŋ kɛ kui̱ South Sudan. Kɛ kui̱ kuar nɛ Kiir thaban cikɛ tekɛ duɔl walɛ mɛ. Kɛ run waŋ mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham, mɔcɛ ŋa kɛ tham. Cikɛ tekɛ duɔl walɛ mɛ kɛ run waŋ kɛn ji̱ kɛn ministers mi cɔal ɛ Council of Ministers. Cikɛ tekɛ duɔl kɛ run waŋ Council of Ministers. Cikɛ tekɛ duɔl kɛ run waŋ ɛn walɛ mɛ. Duɔl biɛn duɔl kɛ derɛ kɛ wä brief kɛ ben ci ben jɔk kɛ South Africa. Kɛ duel walɛ kɛ ti kɔn in cɛ wä la duel walɛ derɛ kɛ brief kɛ jɛ. Dee na la ta̱a̱ ci wä tekɛ duel walɛ kɛ ta̱a̱ nan ci wä tekɛ duɔl ti kɔn in cɛ wä duɔl. Derɛ na derɛ kɛ bɛ brief. Ɛ jɛn Kiir derɛ na derɛ kɛ bɛ brief. So cɛ minister dialɛ kɛ cɔr kɔ bɛ kɛ bɛ brief kɛ health idɛ. Kɛn ta̱a̱ nan tekɛ jɛ. Gua̱a̱ nan in kualɛ ca muc kɛ pi̱w derɛ math. Cɛ pi̱w wä kan cuɛ muɔ̱n. Cɛ muɔ̱n kɛ Minister of Council in puɔ̱nydɛ Kiir cɛ muɔ̱n. Muɔ̱n in muɔ̱n kɛ jɛ. Ɛ muɔ̱n mɛ bɛy. Cuɔ kap, cuɔ kap cäŋ mɔcɛ ŋa kɛ tham. Ca wä kap cuɔ naŋ cäŋ. So cɛ muɔ̱n kɛ Minister of Council kɛ ŋa̱c jɛ thilɛ minister ŋuɔ̱ni ba lat kɛn kɛ cɛ muɔ̱n. Cɛ muɔ̱n kɛ Minister of Council, muɔ̱n in muɔ̱n kɛ jɛ a kap cäŋ. Kap ya kap jɛ cäŋ wä cäŋ gua̱a̱ nan in wa cäŋ nan kɛ kɛ kuɔm mun kɛ wa run waŋ. Kɛ Minister of Council mi cɛ wä cäŋ thia̱a̱n mɛ thilɛ ni ti gɔw tiɛn nyɔk liɛŋ wä jɛn thin. Kɛ muɔ̱n in muɔ̱n kɛ jɛ tɛɛdi. Mi ca cuɔp lɛɛr muɔ̱n i̱ mun kɛ jɛ kä cɛ gɔaa. Kä mi ka̱n cuɔp lɛɛr kä ŋäni banɛ ku riŋ kä ni diaal ɣöö ciɛ yiëë da̱ŋ bärɔw yi̱ kɛ thuɔ̱k kä mi kekɛ ni thuɔ̱k yiëë da̱ŋ bärɔw. Lap yiëë jiöök da̱ŋ bärɔw ti kɔ lat te puɔ̱ny ni mi kekɛ ni thuɔ̱k kä run ba liŋ ni jɛ ɣöö Kiir jathin kä wee ruac kɛ naath. So don't expect ɛn ɣöö ni a cɛ li̱w kä don't expect ɛn ɣöö cɛ dee li̱w. So rɛw ti diaal tɔ lia̱a̱ ɛ duŋ lia̱a̱ mi ci gua̱a̱dɛ ben la bɛɛ kä raan. Don't expect ɛn ɣöö ni dɔŋ jathin kɛ dɔŋ thil jɛ cɛ i̱ bi jiö jathin kɛ cɛ i̱ bi jiö thil jɛ bä jiö ri yɛ cɛ muɔ̱n mi nan. Sure 100% kä ŋa̱c jɛ gɔaa ram in ciɛ kuën ŋä kä bi ram in ciɛ la̱r ŋä ɛ wä thuɔp puc cɛ muɔ̱n, cɛ muɔ̱n wä run kä Minister of Council kä ka̱r nyɔl wä jɔw cɛ wä ni cäŋ. So ɛn wä jɛn a kulɛ ɣɔr cɛ wä ɣɔr cäŋ kɛnɛ wä jɛn a muɔ̱nɛ, mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ɛn ɣöö jɛn ɛ muɔ̱nɛ kɛnɛ ɣöö cɛ wä. Ɛn nɔ biɛ lar Kuoth mal mi di lɔŋ nya ɣɔn mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ. Ɣöö jɛn ɛ muɔ̱nɛ kɛnɛ ɣöö cɛ ɣɔr ɛn nɔ biɛ lar ji̱ ciëndɛ kɛ ɣöö thilɛ ram mi nhök kɛ wä kutdɛ kä thilɛ ram mi nhök kɛ wä rɛy thɔŋ mi. Ɛ wa thiaŋ wa ca da̱a̱n amäni thiaŋ inan ŋäc kɛn ji̱ ciëndɛ ɛn ɣöö cɛ muɔ̱n ɛn Kiir cɛ wä mara waat kɛ cɛ muɔ̱n mɔ la mun jɛn i̱ ciaŋ. Bi la mun ni ciaŋ kä bɛ ɣɔr. Ko ni ciaŋ la mun kä bɛ ɣɔr, la mun kä bɛ ɣɔr. So I cannot predict it wä Kiir cɛ liw kɛ Kiir muɔ̱n ci muɔ̱n kɛ jɛ tɛdi. Kɛ cɛ la lu kɛ tɛkɛ ta̱a̱ muɔ̱n dɛ cɛ tɛdi kac ni kac. But healthy dɛ jiɛkɛ muɔ̱n ci muɔ̱n kɛ jɛ bɛjɛ. Jɛ ndɛ lar yɛn nɔnɔ. Jɛ dee jiɔni yɛ cɛ muɔ̱n mi nan kä Minister of Council kɛ Council of Ministers cɛ muɔ̱n thin mi nan. Rɛw de min de diɛn tɛkɛ ram mɔ ca wuc mɔ under secretary mɔ ca wuc ɛn wä run. Gat mɔ cɔal Doctor Chol Deng Thon Abel. Doctor Chol Thon, Doctor Chol Deng Thɔn Abɛl ɛmɛ ca wi̱c kä under secretary mi ca wi̱c thi̱n. Cuɛ rɔɔdɛ bar ɛ jɛn wɛɛ kɛ derɛ wä kɛ duɔɔp mi la wä rɛ japi derɛ rɔ bar kɛ jɛ la bä wä derɛ jiɛn wi̱c. Derɛ jiɛn wi̱c. So jɛn derɛ rɔɔdɛ bar Doctor Col Thɔn, Doctor Col Dɛŋ Thɔn mɔ derɛ rɔɔdɛ bar ca wä käp ca nyɔk kueŋ luaak cɛ gar manɛ bak cɛ guɔ̱ɔ̱r. Cɛ gar manɛ bak cɛ guɔ̱ɔ̱r. The third news ci na nyieny rɛy kä campaign mi wee Gambɛl mi. Ci na nyieny thin bär ca na duay mac ɛ kɛn ca na na kɛn. Ka kul ŋa̱cni kɛn i̱ da̱a̱n di ɛn ti ca na a bär kä Gambɛl. Mɔ cɛ ŋä kɛ tham ni ti kɔn in ca na kui̱ rol buc na mɔ kɛn ka dɛ diɛn ka ɛ ŋa̱c. But ca na na a bär kä mɔ ca lɔ ŋuin bɛl, something like that, ca na na thin kɛn. Kä ŋuin thɔrɔ bɛl wala kä tharɔ bɛl mem ca na na kɛn Gambɛlɛ. So nɔnɔ cɛ tuɔɔk walɛ mɛ ɛn wä bär ca na na kä Gambɛlɛ. Force diɛn wä bär wuth kɛ kä Gambɛlɛ ca kä wä wuth kä ca kä wuth kä South Sudan. Ɛn wä nɛnɛ ba ma päth köpɛ ɛ ba cɔl a bär kä bär bikɛ wä kɛn diaal bikɛ wä rɛc. Kɛn ɛ nuɔr mɛ bi la bɛ rɛy bɛ la bɛ rɛy kɛ tirkɛ. Thilɛ ŋuan wä ti ba go̱r rɛy köpɛ kɛn. So nɔnɔ ci bär ca rial kä. Bi bär ba köpɛ ba naŋ kɛn köpɛ bɛ la duŋ bär mɛnɛ ma päth dɛ bɛ la bär. Mɛnɛ dee te thin bɛ la dee ja̱a̱n kɛn bär. And yes, we waiting for ba ma päth mi jadid ba gar nya lɛw nan ca lɛ kɛn ba wuc ba ma päth mi jadid ba jɛ nɔŋ kɛn kä köpɛ. Tɛ ram ci thiee ɛ ŋam mɔ healthy dɛ Taban ɛ Salva Kiir Mayardit ɛ healthy dɛ Taban. Jɛn mɔ go̱r bi liŋ nɔ kuäär nɛ Salva Kiir Mayardit kuäär ja̱a̱n. Puɔ̱nydɛ bɛ jɛ lɔŋ cɛ muɔ̱n. Kä jɛn ciɛndɛ ɛn ɣöö cɛ ɣɔr biɛ lar aŋundɛ kɛn ɣöö kärɛ ɣɔr biɛ lar aŋundɛ. Cɛ dee lar aŋundɛ. Kɛ kɛn major news kɔn tieŋä bä kɛ nyɔk repeat kä yɛ kɛ wakɛ wä kɛ gɛr kɔ ca bɛ gabä ma kil in jiran biɛl ɔ go̱rä walɛ jɛn ɣöö Kiir kuäär ja̱a̱n nɛ Kiir Mayardit cɛ tekɛ juey cɛ muɔ̱n kä Minister of Council, kä Council of Minister cɛ wä muɔ̱n thi̱n wäärun ca kulɛ kap cäŋ. Ram bi mɛr ɛn ɛ nɔnɔ cɛ thuɔk ɛ thuɔk cɛ muɔ̱n mun ɛ nhiam na diaal kä mun ɛ nhiam ɔ rath kɛ kä mun ɛ ya kap cäŋ. Ɛn ɣöö cɛ ɣɔr cäŋ ɛ jɛn kualɛ kui̱c ɣöö ca na diaal pen ɣöö cäŋ kä ca na pen ɣöö ba thuɔk ba jɛ nɛr a ti ram nan ciɛ lar ŋa̱r ram mun ɛ tɛth thi̱n. A kɛl nɔnɔ a rɛwdɛ min dɛ diɛn ɣöö tɔɔ kɛ ko̱r kä Gambɛlɛ ca nuɔrɛ ca kɛ na bär kä Gambɛlɛ. Nɔnɔ ɛ kɛl kä news bi nɛɛkun bi na gul kä Gambɛlɛ bi na thiec guay ana na thiec nɔmɔ ti kɛ nɛɛkun kä Gambɛlɛ. Ma ji̱ nuɔr ma ti kä America ma ti kä South Africa na go̱rɔ bia ji̱ Gambɛlɛ bia kä la gulɛ kɛ wä bär tekɛ may na kɛ nuɔr a kɛn. Ɛ nɔnɔ ɛ ma ci tuɔɔk nɔnɔ. Yɛn ɛn tɛɛr ram mi ciɛ gɔ̱a̱r ŋä bat bɛ wä kuɛn ɛ walɛ tɛɛr ram mi ciɛ gɔ̱a̱r ŋä. Bɛ kulɛ nyɔk kuɛn bɛ kulɛ nyɔk mat kɛ ni ruɔr waŋ run run waŋ run bɛ bɛ raar run kɛ run waŋ run kɛ kɔ kɛ mɛr kɛ mɛ. Kɛ saa bärɔw bɛ ni tɔ bä kɛ nyɔk bɛ nyɔk update kɛ tɛ ti wä kiɛn ti bɛ nyɔk kɛ lat run kɛ run waŋ run kɛ saa bärɔw kɛ mɛr kɛ mɛ time bi rɔɔdu go̱rɛ wä bi bä liŋ. Kɛ mɛr kɛ mɛ time bɛ la thaa diɔk kɛ thaa ŋuan kɛ thiaŋ. Kɛ East Africa kɛnɛ wɛ kɛnɛ South Sudan Africa. So I think Kenyan time is 3 kä South Sudan dɔ̱ŋ bɛ la 2 kä dɔ̱ŋ bɛ la 4 bä bɛ raar kɛ jɛ. And then bä thaa news na bä kɛ bɛ nyɔk kɛ lat. Kɛ kui̱ kɛ wut in ci rɔɔdɛ bar mi ci rɔɔdɛ kual mi cɔalɛ Doctor Col Deng Thɔn. A bɛlɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ bar ca wä käp tɛrɛ pany ca mar gar mani mɔ Minister of Financial ca nyɔ mar rɛc ko jɛn tɛkɛ ram kɛl kä diɛn ti kɔn kä under secretary ca wuc, under secretary ni di ca wuc. Ca ram mɛ tɛkɛ wun wä ram mɛ ca cɔl la under secretary kä finance. Wun ram mɔ ca cɔl ɔ tɛkɛ Nairobi. Cɛ tekɛ South Sudan cual kɛ jɛ tɛ jɔɔr kä under secretary kä finance. But mi liŋ ŋä kä mi liŋ ŋä yɛn ciɛ manɛ wurɛ mɔ. Go̱rɛ jɛ wä garɛ mɔ pay cɔl ab under secretary mɔ. Mɛrɛ ŋä gɔ̱a̱r ciötdɛ bɛ yɛn iti kɔn ŋa̱c cɛ jɛ ti cia jɛ nɛn kä news bä kulɛ ruac kɛ mi nan larɛ jɛ. Larɛ jɛ jɛ direct kä larɛ jɛ ciɛ manɛ. Liɛŋɛ jɛ gɔ̱a̱nɛ bä larɛ cuɔrɛ jɛ yɛk. Part of the secret kä ti kɔn in ca lɛl ɛ Salva Kiir, nɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ ŋu mi ba lɛl ɛ kɛn kɛ jɛn ram mi ca cɔl ab under secretary mɔ. Gɔ̱a̱rä ŋä ciötdɛ. I think ram kɛl kä Nuɔrä kä diɛw jɛ dɔ̱ŋ dee la wur Bintiɛw. Kɛ dɔ̱ŋ dee la wur Kobɛ, kɛ dɔ̱ŋ dee la wur Nasir, almuhim kɛ dee la wur Pangak, almuhim. Ka ciötdɛ min a ka yɛ guic yɛ gɔaa. But cɛ lar ŋä ram mɔ cɛ ciötdɛ cɛ gɔ̱a̱r ŋä, but cɛ tekɛ icon an ca ŋä gɔ̱a̱r ŋä a thin. Wurɛ mɛ ca gɔ̱a̱r ca cɔl a ba under secretary mɔ kä Nuɔrä mɔ kä finance. Mɛ liŋ ŋä mɛ kinɛ wä Jubɛ go̱o̱r kɛ ji̱ ba ji̱ wä yiɛn, yɛn ɛ bak kɛɛl, yɛn Doctor Bak ɛ ca yiɛn ba ji̱ wä yiɛn ca cɔl ji̱ kɛ wun ɛnɛ. Ci wä bar thi gua̱ ba jiäk ni ji̱. Go̱o̱r kä jɛ wä ba yi wä cɔl dual kä kɛ wä dɔ̱ŋ di rɔɔdu ji̱ mat kä IO. So go̱o̱r ji̱ kɛn kɛ wä ba yi wä yiɛn. Mark my word. Though gatdun mɔ ma ya cɔl a ba under secretary kä finance nɔ. Go̱o̱r kä jɛ wä ba wä yiɛn, ba wä ba cɔl. And then ba nyɔk a wuɔc kɛ within 1 month kɛ 2 month, and then ba kueŋ luaar. Yes, Malual Tap. Malual Tap. Malual Tap go̱o̱r kä ji̱ liŋɛ gɔaa ni kuën ji̱ mɛ ram ma maar kɛ Malual Tap mɛ tekɛ Nairobi mɛ ŋut jɛn kɛ ŋäc Malual Tap. Please, Malual Tap diɛw. Malual Tap diɛw. Raan Jɔŋley, okay. Malual Tap diɛw. Go̱o̱r kä ji̱ ɛn ɣöö nɛnɛ ba ji̱ wä yiɛn kɛɛl kɛ Doctor Bak ɛ ca yiɛn. According to information, Doctor Bak mëë ca mɔ interview kä ji̱n under secretary duŋ finance ca wä from Bintiɛw, okay. Raan Bintiɛw, okay. Malual Tap ca yi jiö nɛnɛ go̱o̱r kä ji̱ kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ Minister of Finance ɛ ca yiɛn cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱du kɛ kui̱ yio̱wnä. La bä wä te yio̱w ti ŋa̱r kɛ cɛ jɛn kɛ wi̱i̱ yio̱w as under secretary kä finance bä ca ji̱ investigate. Malual Tap diɛw ca ji̱ jiɛ wä ji̱n ci kärap ba ji̱ yiɛn. So kualɛ go̱r wä ba ji̱ cɔl under secretary ba ji̱ kulɛ nyɔk luuc jɔw ba ji̱ kulɛ bä yiɛn. Mark my word. A walɛ mɛ biɛlo. And from Koch County, thank you. A walɛ mɛ biɛlo, biɛlo ni latdä mɛ bi riŋ kɛ wä ca ji̱ jɔ under, ca ji̱ kuŋ ni kä finance, kä ti ni kä Nairobi, kä cual ji̱ ci te kä Jubɛ, ni cual kɛ ji̱ mɔ, ba ji̱ wä yiɛn. Mark my word. Ɛn wä ji̱n mɛ wä riŋ Jubɛ, ba ji̱ wä yiɛn Mister Malual, ba ji̱ wä yiɛn. Ca cɔl ji̱n under secretary mi go̱o̱r kɛ ni wä nɛnɛ, a bi lat, go̱o̱r kɛ ji̱ kɛ wä ba ji̱ wä yiɛn. So go̱o̱r kɛ ji̱ ba ji̱ wä yiɛn kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn te yio̱w ti cam, kä under secretary mëë la ti thi̱n mëë dan kä finance. Go̱o̱r kɛ yio̱w ɛ tɔ kä ji̱. Go̱o̱r kɛ ba ji̱ wä yiɛn yio̱w ɛ tɔ. Go̱o̱r kɛ ɣöö bikɛ ka̱m raar. Yio̱w ɛ tɔ ca wä ci naŋ tɔ ba ji̱ wä yiɛn kɛ kui̱diɛn ca ji̱ cäkä. Ca ji̱ cäkä. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱n liŋɛ gɔaa ni kuën ji̱ mɛ. Yäk jɛ ruacdu kä ciɛ yäk ɛmɛ go̱o̱rä ji̱. Yɛn nɛy ti kɔn maar yɛn kɛ jɛ ɛn gatdun mi wa wä yɛn cia bi nyɔk ɛ nen. Ba naŋ ba wä yɛn. Mi wee wä lap under secretary ba naŋ ba wä yɛn. Malual Tap mi liŋ ŋä kä liŋ ŋä ciɛ muɔrä go̱o̱rɛ wä ji̱n ciarɛ jɛ ɛn bi.